Шықәсык аԥхьа анбан шьҭызхыз, актәи акласс аҵаҩцәа, ҳашәзыԥшуп! 10-тәи ашьхаруаа рышкол ашҭа иеиз иахьатәи аныҳәа амш. 11 шықәса абарҭ иахьа ҳашьҭоу, аџьабаа рыдызбалаз ҳашкол анапхгара, ҳарҵаҩцәа, Еҭери Виктор-иԥҳа раԥхьа днаргылан, аҭаацәара, арҭ ашықәсқәа есымша исыдгылаз зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Бџьабаа мыӡаат, бџьабаа шәԥылаат. Уажәы схәыҷқәа рахь, скласс ахь схы нарханы исҳәарц сҭахуп. 11-тәи А класс ҵаҩцәа, даараӡа шәыԥшӡоуп иахьа. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гот, соушьҭымҭацәа, бзиа шәызбот. Аԥышәарақәа хәба ҳәа ишәҭиаат, ақәҿиарақәа дуқәа шәыгымхаат, ишәхашәмыршҭын шәышкол, шәырҵаҩцәа. Мҩам, соушьҭымҭацәа, ԥхьаҟа. Иахьа убыс еиқәшәеит ҳакласс аҵаҩы Гыцба Владислав Шалва-иԥа имшира иҟоуп, идаҳныҳәалап абри амш зегьы. Вадик, ухәыҷы бзиоуп, ухәыҷы ааӡоуп. Ақәҿиарақәа бзиақәа рыла ашкол уалгоит, иузеиӷьаҳшьоит зегьы, агәабзиара, агәамч, аԥеиԥш лаша. Уҭаацәа урыгымхаат, Аԥсны уагымхаат. Абзиарақәа уаԥхьаҟа иуԥылаат, уҩызцәеи уареи. Мҩамш, ахәыҷқәа!